Pini thang chikloniphai trok siarni anarlo porphai kreheni apor malom National Highway 39 atowar pi Balipothar Paklang Soalong ihum 407 atrak ahiring tangrak pen kachingkoi aberta nilitum New 7 North East apherangke Bodesor terona hinpen berta nangpale Kipachini ponatengke kachingkoi phit track registration number AS05 B4184 Lapen bangso track for cutting pen bukajan Mukhutian buaan ke pona hutsi bangso honi ke fokusi pachini pon bangso long munit bange thum kache thapen inut abang pu adimalong amat apran damnang do lapen banghini abang phatum ahiring tangrapen arengahu sonang do nonamat keso ke phuatum phan bokajan community health center along si keso kelang ponja phan pontang do buta berta nang pale Bang solong rongara da tumta men thekdun long si chirap chetodun lapen halapu pulis asai khia tum si tami adim along palidun si chipare deng dundong lo bokajantan bode sorteron ne 7 notice ফৰকাটিং কৰা ক'ত যাব বকাজান কোনখিনি নঘটে কি আনিছে কি কেনেকা হৈছিলে ন এক্সিডেণ্টটো